Изӕр хорз, зынаргъ бӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ фӕфылдӕр уыдзысты электроэнергийы тарифтӕ, цы фарстытыл ма ӕрдзырдта энергоресурсы директор пресс-конференцийы. Помнить, чтобы жить. Бесланы трагедии фӕдыл паддзахадон университеты байгом фоторавдыст. Сӕ программӕ кӕны хъӕздыгдӕр паддзахадон ансамбль «Симды» радон гастролон тур. Помнить, чтобы жить. Фоторавдыст ахӕм номимӕ байгом паддзахадон университеты. Нывтӕ дзурӕг сты Беслӕны ӕрцӕугӕ трагикон цаутыл. Ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзысты ацы ӕвирхъау трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ зона йӕ ивгъуыд, цӕмӕй бӕрндзинад хӕсса абон ӕмӕ фидӕны цардыл. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты равдыстыты залы байгом фоторавдыст «Помнить, чтобы жить» Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ӕрцӕугӕ трагикон цаутыл. Уӕд 2004 азы фыццаг сентябры ног ахуыры азы райдианы бӕрӕгбонон линейкӕйы рӕстӕджы 1127 адӕймаджы амынӕты бахаудтой террористты къухтӕм ӕмӕ ӕртӕ бонмӕ уыдонӕй фӕмард сты 334 адӕймаджы. Дети города Беслан, как и по всей России, идут в школу. Яркое солнце, буйные краски осени, музыка, цветы, торжественные лица малышей и старшеклассников, серьезные лица родителей и педагогов. Так и хочется крикнуть. Не спешите, не идите. Сейчас совсем скоро все кончится. В один момент праздник превратился в трагедию. Что произошло? Как могло получиться, что цветы первоклашек, небо, солнце, взрослые дети окрасились в черный цвет? Трагедийы бынатӕй фотонывтӕ сног кодтой уыцы ӕвирхъау бонты мысинӕгтӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг та дзурӕг у фоторавдысты стыр нысаниуӕгыл. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй хъуыды кӕнӕм уыцы трагикон цаутӕ, цӕмӕй ахӕм хъуыддаг фӕлхатт мауал ӕрцӕуа. Адӕмӕй рохы никуы уыдысты ацы ӕвирхъау трагедийы фӕмардуӕвӕг ахуыргӕнджыты ӕмӕ хӕстонты рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ тох кодтой сывӕллӕтты мӕлӕтӕй аирвӕзын кӕныныл. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин республикӕйы къухдариӕгады номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта равдыст сорганизаци кӕнджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз хъуыды кӕны уыцы уӕззау бонты цаутӕ. Я сам лично присутствовал 20 лет назад при этих событиях. Очень близких людей у меня потерял. И сложно мне говорить об этом. Но я бы хотел выразить от имени президента слова благодарности за ваш приезд в Южную Осетию, за организацию выставки. Спасибо вам большое за то, что разделили нашу боль вчера от Назарской трагедии. Бесланская трагедия – это еще одна незаживающая рана на теле нашего народа и всего человечества. Университеты ректор Тедеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта террористон акты амӕттӕгты ассоциаци Беслӕны мӕдтӕн. Абон мах цахӕмфӕнды ныхӕстӕ ма зӕгъӕм, уӕддӕр йӕ бон никӕмӕн у Беслӕны ӕнӕбайгасгӕнгӕ хъӕдгомы рыст ӕрсабырдӕр кӕнын, загъта йӕ раныхасы Тедеты Вадим. Открываем фотовыставку, посвященную Бесланской трагедии. 20 год, как вот этот чудовищный акт свалился на голову осетин. И от имени коллектива сотрудников, от имени коллектива студентов Юго-Осетинского государственного университета низкий поклон, Сусанна Петровна, перед матерями Беслана. Как бы мне не говорили слова, они не станут утешением для вас. Вам надо держаться, а мы будем рядом с вами. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстӕуы, цӕмӕй фӕсивӕд хъомыл кӕной райгуырӕн бӕстӕйы ивгъуыд, йӕ абон ӕмӕ йӕ сомбоны тыххӕй бӕрндзинад хӕссын ӕмӕ сӕ рох ма уой Беслӕны трагедийы фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Долго собирались к вам, целых 20 лет, наверное, да, вот этот путь. Хотя, конечно, мы один народ, и мы знаем, что так как вы, никто эту боль не воспринял, и так как вы, никто эту боль не пережил и не переживает, мы хотим, чтобы вы... Вот в мире столько столько на сегодня зла, столько боли. И каждый раз, когда мы куда-то едем, мы в какой-то степени, нам неловко, может быть, даже стыдно, что мы как бы навязываем свое горе и людей вот ввергаем вот в эти непростые какие-то размышления. Но если это не делать, то тогда мы опять предаем просто-напросто. Фоторавдысты равӕрд ӕрцыдысты ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты, фӕмардуӕвӕг сывӕллӕтты ныййарджыты, дӕлхӕйттӕ Альфа ӕмӕ Вымпел-ы ӕдзард хӕстонты нывтӕ. Беслӕны трагедийы сӕрыгасӕй чи аирвӕзт, уыдон ӕрбаиу кодта иумиаг рис, ӕмӕ ныр сты куыд иу бинонтӕ, афтӕ. Иу сӕ кӕны ноджыдӕр иумиаг хъуыддаг, уый та у фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ арын. Плиты Яна Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Паддзахадон телерадиокомпани Иры дыккӕгӕм майӕ ӕвдӕм июмӕ цӕудзысты нӕ республикӕйы парламенты депутаттӕм кандидатты ӕвзӕрстыты агъоммӕ дебаттӕ. Куыд иумандатон зылдтӕй кандидаттӕн, афтӕ политикон партитӕн дӕр уыдзӕн фӕйнӕ сахат рӕстӕг. Политикон партитӕн уыдон уагъд цӕудзысты дон дыккӕгӕм, дон цыппӕрӕм, дон ӕстӕм ӕмӕ ӕртынӕм майы, стӕй цыппӕрӕм ӕмӕ ӕвдӕм июны. Иннӕ бонты та 18 сахатмӕ 3 минутӕй 19 сахатмӕ 3 минутмӕ иумандатон зылдӕй кандидаттӕн. Ацы бонты уыдон дзурдзысты парламенты нысаниуӕг, нӕ экономикӕйы рӕзт, национ идеологийы фарстытӕ, ӕддагон политикӕ, хъахъхъӕнынад ӕмӕ Уӕрӕсеимӕ интеграцийы фарстытыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕрдзон газ ӕмӕ электроэнергийы тарифтӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕви нӕ? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстыты фӕдыл ӕрдзырдта паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы директор Къӕбысты Ацӕмӕз пресс-конференцийы рӕстӕджы. Банысан ма ӕрцыд, дарддӕр куыст кӕй цӕудзӕн республикӕйы районты электроэнергийы цӕджындзтӕ раивыныл. Массон информацийы фӕрӕзты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Информацион агентад «Спутник» журналистты фарстытӕн абон дзуаппытӕ лӕвӕрдта паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы директор Къӕбысты Ацӕмӕз. Фарстыты хсӕн уыдысты республикӕйы ӕппынӕдзухӕй электроэнергийӕ ифтонг кӕныныл цы куыст цӕуы, ацы азы фӕудмӕ хӕс цы проект ӕрцӕудзысты ӕмӕ фӕфылдӕр ӕви нӕ электроэнергийы хардзы фиддонтӕ ӕмбырд кӕнын. Азы райдианӕй фӕстӕмӕ «Энергоресурс»-ы хӕст кӕны электроэнергийы цӕджындзтӕ раивыны куыст дӕр, банысан кодта Къӕбысты Ацӕмӕз. В этом году мы начали свою работу где-то буквально в феврале месяце. И с февраля месяца по сегодняшний день нами уже были заменены и отреконструированы порядка 8 населенных пунктов. То есть около 200 опор поменяли и продолжаем их менять. Проведена работа по модернизации, реконструкции электрических сетей. Иууыл фылдӕр журналисттӕ цы фарстытӕм цымыдис кодтой, уыдонӕй сӕ иу тарифтӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕви нӕ. На сегодняшний день у меня нет такой информации, что у нас будет повышение. У нас остались тарифы на уровне прошлого года. Это все благодаря усердиям руководства республики. Куыст ма цӕуы нӕ республикӕйы районты уӕлӕмхас подстанцӕтӕ сӕвӕрыныл дӕр. Фӕстаг аз «Энергоресурс»-ы кусджытӕ раивтой 32 хъӕуы электроэнергийы цӕджындзтӕ. Хъӕдын цӕджындзтӕ ивд ӕрцыдысты ног ӕфсӕн бетонӕнтӕй. Заменили 513 опор и вот провели реконструкцию сетей 0,4 киловольта, 6,10 киловольт. Это заменили 39 километров линий электропередач. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы кусджытӕ дарддӕр зилынц хӕдзӕрттыл ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц газы прибортӕ. Куыстуатӕн ис сӕрмагонд службӕ, кӕцы хӕс кӕны ацы куыст, банысан кодта Къӕбысты Ацӕмӕз. Ежедневно они выявляют около 2-3 потребителей, у которых бывает неправильное присоединение или у которых бывают замечания. Им пишут предписания для их устранения. В свою очередь, они, ну, 90% из них приходят, пишут у нас заявление, и мы уже в индивидуальном порядке все это устраняем и приводим его в порядок. Эту работу мы проводим совместно с Министерством внутренних дел республики. Къӕбысты Ацӕмӕз ма дзуаппытӕ кодта Къуайсайы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фарстытӕн дӕр. Нами уже проведена работа по проекту, по тому, чтобы сделать проект газификации. Мы его уже сделали, мы его представили руководству республики, мы получили задание от руководства республики, то есть и от президента, и от председателя правительства, что необходимо это все обследовать. Мы обследовали, все необходимые материалы подготовили. Схему подготовили, сейчас делаем проект для того, чтобы учесть уже все нюансы, которые там есть. Там будет где-то порядка 6 шкафников, которые будут установлены до самой Квайсы. Ну, естественно, у нас есть только информация на сегодняшний день о том, что нам необходимо провести до Квайсы, установить вот эти шкафы. Все, что касается дальше разводки по домам, у нас пока такой информации нет. Ацы азы нывӕзтыл дзургӕ Къӕбысты Ацӕмӕз банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн республикӕйы районты электроэнергийы цӕджындзтӕ раивыныл. Кокойты Анжела, Гӕззаты Лена, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Зӕрдӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» радон ӕнтыст. Луганскы адӕмон республикӕйы сырӕзтыл 10 азы сыххӕсты цытӕн «Симд» хъӕздыг концертон программӕйӕ барухс кодта аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон гастролон турмӕ. Сӕ архайдӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Зардӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы гастролон программӕ кӕны хъӕзныгдӕр Уӕрӕсейы сӕйраг горӕтӕн тысынӕй солон концерт раттыны фӕстӕ уыдон концерт равдыстой Луганскы. Ацы адӕмон республикӕйы сырӕзтыл 10 азы сыххӕсты цытӕн ӕмӕ йын уыд стыр ӕнтыст. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыдысты не мбӕстӕгтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдон дӕр. Была очень важным событием, ведь Луганск – это наша братская республика, и мы просто обязаны были поехать туда и поддержать наш братский народ. Концерт прошел на высоком уровне, зал был переполнен зрителями, жителями Луганска на хорошем уровне, и зрители были довольны. Также на концерте присутствовали наши ребята, которые участвуют в специальной военной операции. Спасибо им большое, что они пришли, поддержали нас тоже, и мы в ответ говорим им, что мы, ребята, мы вместе с вами. Цхинвалмӕ ӕрыздӕхӕны фӕстӕ коллектив йӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдта радон гастролтӕм. Ныр та зындгонд хореографион ансамблӕн солон концерт уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны 12 майы паддзахадон университеты концертон залы. Подготовка идет насыщенным образом, то есть мы отдыхали всего 2 дня и сразу включились в работу. За моей спиной уже вот проходят репетиции, и как ну, у нас времени так особо не осталось, вот пару дней и все. Но мы, в принципе, почти готовы к концертам. И ждем зрителей на наш концерт. Ансамблӕн репетицитӕ уагъд цӕуынц ӕрвылбон дӕр. Кафджытимӕ иумӕ алы бон дӕр репетици уагъд цӕуынц зарӕггӕнджытӕн дӕр. Адӕм бирӕ кӕй уарзынц, уыцы зарджытӕй дарддӕр ма сӕ репертуары фӕзынд ног уацмыстӕ дӕр. Будут добавлены новые песни из архива Бориса Галаева. Также хочу добавить, что концерт, который пройдет 31 мая в городе Моздоке, тоже будет приурочен к 135-летию со дня рождения Бориса Галаева. Симд-ы гастролон программӕ адарддӕр уыдзӕн Мӕздӕгмӕ, уый фӕстӕ та коллектив сӕ аивад равдисдзысты Цӕцӕны, Хъӕрӕсе-Черкесы ӕмӕ Дагъыстаны цалдӕр горӕты. Зындгонд ансамблы гастролон тур уагъд цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Мы Россия»-йы фӕлгӕтты. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Куымӕридаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цыргъ юмор, актерты аив хъазт ӕмӕ хъӕлдзӕг худт. Цӕгатирыстойнаг комиктӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн бацӕттӕ кодтой ирд юмористон программӕ. Сценӕйыл ӕвдыст цыдысты алыхуызон фӕлгонцтӕ ӕмӕ артисттӕ арӕхстджын архайд ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодта ӕцӕг юморы бӕрӕгбон. Телеканал ТНТ масштабон юмористон проект «Лига городов»-ы хайадисӕг дзӕуджыхъӕуккаг командӕ «Моя команда» йӕ арӕхстдзинад равдыста Цхинвалы. Хъӕзныг юмористон программӕ ӕрӕмбырд кодта, йӕ сӕрибар рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитын кӕй фӕндыд, уыдоны. Ирон цыргъ юмор, актерты хорз хъазт ӕмӕ хъӕлдзӕг худтӕй адӕмӕй йемыдзаг паддзахадон киноконцертон зал «Чермен». Дзӕуджыхъӕуккаг комиктӕн бантыст сценӕмӕкӕсджытыл хорз тӕлмӕнтӕ ныууадзын. Хорошо, что у нас в команде есть гениальный актер. Давай, Видос, покажи мистера Бина. Роберта Де Ниро. Роберт Де Ниро в школе. Я не готов. Юмористтӕ зындгонд ӕрмӕст Лига городов-ы хайадисттӕй не сты. Хъӕлдзӕг роликтӕ уыдон сӕвӕрынц социалон хызӕгты, кӕцытӕ популярон сты фӕсивӕды хсӕн. Командӕйы комиктӕ куыстой ахӕм зындгонд юмористтимӕ, куыд Сергей Светлаков, Тимур Бадрутдинов ӕмӕ Артем Калайджан. Юмористтӕ сценӕйыл арӕхстджынӕй ӕвдыстой алыхуызон фӕлгонцтӕ. Сӕ программӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы сценӕмӕкӕсджытӕн. Уымӕ гӕсгӕ сӕ худӕг хабӕрттӕ сӕйраджыдӕр баст уыдысты нӕ адӕмы цардуаг ӕмӕ менталитетимӕ. Слушайте. Мы к вам пока ехали, мы как будто через какой-то портал проехали, честно слово. Это туннель. Ну, когда проехали, там же были какие-то магические свойства. Вот мы выехали, и вот так едем, едем, едем до границы, а хотя старался. Цӕгатирыстойнаг юмористтӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты ӕрхуынмӕ гӕсгӕ. Уыдон ныфс бавӕрдтой, зӕгъгӕ, радон хатт бацӕттӕ кӕндзысты ноджы хъӕзныгдӕр ӕмӕ ирддӕр программӕ. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цытджын уавӕры сӕ райстой ногдзауты рӕнхъытӕм. Ацы организацийыл 102 азы сыххӕсты цытӕн фӕндзӕм скъолайы бацӕттӕ кодтой мадзал. Ардбахӕрды фӕстӕ ахуырдзауты базонгӕ кодтой ногдзауты архайд ӕмӕ хӕстимӕ. Уазджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Юные пионеры, за Родину, добро и справедливость будьте готовы! Всегда готовы! Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд ногдзауты организацийы сырӕзтыл 102 азы сыхӕсты цытӕн цытджын линейкӕ. Сырх хъуырбӕттӕнты ахуыргӕнинӕгтӕ рӕнхъӕй ралӕугӕйӕ бабӕлвырд кодтой сӕ организацийы уагӕвӕрдыл иузӕрдион кӕй сты, уый. Цытджын мадзал райдыдта ногдзауты тырыса рахӕссынӕй, уый фӕстӕ гимны зӕлтӕм цытджын маршы фӕстӕ цыппӕрӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ бахордтой арт. Сегодня мы в ряды юных пионеров принимаем учащихся четвертого Б класса. Классный руководитель Козаева Елена Андреевна. Торжественно обещаю горячо любить свою родину, жить и учиться по совести, всегда выполнять законы организации своего отряда. Ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ хъуыртыл сырх хъуырбӕттӕнтӕ бабастой ногдзауты змӕлды ветерантӕ, къласгӕстӕ ӕмӕ скъолайы активисттӕ. Скъоладзауты цытджын ӕгъдауӕй ногдзауты рӕнхъытӕм райсыны фӕстӕ хъомыладон куысты фӕдыл скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Тедеты Нона уыдон базонгӕ кодта ацы организацийы хӕстимӕ. Организацийы сырӕзты сӕйраг нысан уыд ӕмӕ ныр дӕр у сывӕллӕтты ӕрбангом кӕнын. Нӕ республикӕйы ногдзауты змӕлд дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ фыццаг ӕндидзын кӕнын райдыдтой фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта скъолайы директор Туаты Мадинӕ. Очередной раз празднуем 102-ю годовщину образования пионерской организации. Я вас всех поздравляю с этим днем. Особенно хочу поздравить вновь принятых наших пионеров. И я хочу, чтобы вы с достоинством несли это почетное имя. Пионер всему пример. Пионер – это первый. И я хочу, чтобы во всех ваших хороших начинаниях вы были всегда первыми. Поздравляю вас, вам большое спасибо. Ацы цауы фӕдыл ногдзӕуттӕн арфӕйы разӕнгард ӕмӕ хорз фӕндиӕгты ныхӕстӕ дзырдтой ахуыргӕнджытӕ, организацийы активисттӕ ӕмӕ мадзалы уазджытӕ. Ветеранты республикон советы номӕй ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта советы бӕрнон нымӕрдар Тедеты Роланд. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ногдзауты организацийы традицитӕ ӕмӕ хӕстӕ сӕ нысаниуӕг нӕ сафынц нӕ дуджы дӕр. Я от имени Совета ветеранов передаю вам слова поздравления и пожелания реализации той торжественной клятвы, которую вы сегодня дали, вступив в ряды пионерской организации. Ветераны всегда считали подрастающее поколение это сегодня дети, завтра народ. От того, как вы во взрослой жизни себя покажете, это будет наше богатство. Мадзалы кадджын уазӕг уыд ацы скъолайы рауагъдон сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Котолиты Сослан дӕр. Хӕстон операцийы уый йӕхи равдыста ӕцӕг хъайтарӕй ӕмӕ уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Очень рад всех приветствовать сегодня на таком празднике. Хочу поздравить вас, особенно молодых пионеров, которые вступили сегодня в ряды. Как ранее было сказано, это галстук у вас, это олицетворение победы. Я хочу вам пожелать, чтобы вам никогда не пришлось брать в руки оружие, чтобы никогда не видели войны. Светлого вам будущего, ну, мирного неба над головой. Чагахут. Фӕндзӕм скъолайы ногдзаутӕ алы хатт дӕр активон хайад райсынц скъолайон ӕмӕ республикон ӕхсӕнадон мадзӕлтты. Ӕмкуыст кӕнынц ӕндӕр фӕсивӕдон ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитимӕ ӕмӕ сӕ архайды тыххӕй радон хатт райстой арфӕ ӕмӕ бузныджы грамотатӕ. Грамотой награждается второй отряд 7 Б класса имени Василия Чочева. Пожалуйста. Гобозты Агуындӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дондӕггӕгӕм мӕй нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.